Kardom Karbi Anglong arat aphan, Voice of the Hills Independent ilitum aphan suri suri akardom nangpi pajir-iklo, kardom. Lasi pini ilitum kachethanji lake Cheleng Athepai. Cheleng Athepai aputhak nanglitum kachini atum ta dolo, lapen ke kachinine atang, kachinine atum ta dolo. Labangso Cheleng Athepai kedo lake Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency ahavar alongsi dolo. Baithalangso an damlo pulo tangte Lengri anatthu dam nangpo, Amtereng Lengri. Lasonsi la Amtereng pen Lengri adak nanglitum arvi anatthu langlo pulote Cheleng Athepai hadak bhari nanglitum thekpon longji. Lasi non ilitum Cheleng Athepai aputhak masap sovet chethanpon sinang. Lasi labangso Cheleng Athepai ilitum non ladak Karbi Anglong along, non ladak Taralangso along non kim rangbomlo. Lake non Golden Jubilee Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin aningkan katalon aningkan ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi akhei aphan kachinghon lapen Karbi jutang jubat kachinghon pura labangso simsap thirkluk donangji pu alangli kamatha pen non ilitum kadokave Karbi Anglong arat tame non ladak Cheleng Athepai ladak Taralangso along kim rangponbomlo. Lasi nanglitum non kevangji Taralangso along Sertalin aningkan along nanglitum vang pulote labangso Cheleng Athepai nangtum thekpon longji. Lasi Cheleng Athepai pulote ha Nijang Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong anatthu dam nangji. Lasi hilopik. Lasi ilitum non, ilitum aphan non ladak avarsai keme nangkipi itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang alangli khei aphan kachinghon pura ladak Taralangso along non akaprek kaprek asai tame klemdamponbomlo. Lasi ilitum thekpon longji ladak Cheleng Athepai kopisi kenangsot ma. Lasi non itum angbong non ladak Karbi Hiromoni mate Karbi Anglong Karbi Cultural Society amephu akehai Chandra Sing Kro alangli itum along mate itum kadokave aphan tame thihek pen labangso Cheleng Athepai aputhak alangli than pajirmi, itum langpon sinang, kardom. Cheleng Athepai. Cheleng Athepai aputhak penang an ubi kimi atum kachinine do. Cheleng Athepai kosonsi nangkeplang ma, labang chethan dam pulo tangte lapusonsi thekdam longpo. Hako ha Putsari Rongmarjong ariso ejang atum jir kedam alam. Halabangso jirsong kecharipon lake leng pen van aklengdun klengsarpo atumsi jirsong chariponlo. Halabangso Putsari along Rongmarjong arong asar ahukum keso ningkan isi leng thangvak ta jir pachekak longle jirlong dam nangji pukok. Jirlonglo pulo tangte ningkan kethom nangji. Ningkan kethom plengdet pen aphi ta ako puthot jir damthu nanglang, ako jirsong damthu nanglang pukok. Lapusonsi ningkan ningkan jir kepadam. Lapen jir damlo pulo tangte jirsong along isi alon thetan do. Lake jir chekak ketik ke so-arlo sitame, sopinso sitame, lake penang sopo do longle, pen piso some an longle. Lasi halabangso ajirsong ariso ejang atum chingvailo. Jasemet pen risomar atum. Je itum arong asar ahukum keso aningkan ningkan ta jirlong pachekak longle. Itum lapu-an kam keklem kedam nang. Sok iphu sok arong vangplan. Iri asek ekeng asek sok arong vangplan. Pu-an pin ke itum kopusi chepalang chepaningding unpo ma. Si itum jongsi jir chekak longle pulo tangte nguchu poche longlelo, chingtung longlelo. Ehem cherap longlo, iri cherap longlelo. Lason thelaklak pulo tangte itum ake momo ta tomo pado nang. Itum jirsong si ke pirthe atum longlelo. Itum epran che-en ruplo nang. Pu amatsi latum chingvailo, epran keche-enji pulote konatlo itum che-en nangpo. Amatsi latum chingvailo, itum lapuson adim si itum epran che-en nam nangji, mo itum aphan nangkehungdun, nangkeridun, nangtheklongle pin anai. Lasi latum khonmi chak throk. Laso kepaklo jutsop adim si latum ke aherang le jang dam ma. Oi, lason chingvailo, lasi latum ha Putsari Jirlong anglong pen vangsi hadak Amri alongle longlo, Ingkleng Sarpo pu do hadak, Ingkleng Sarpo along ta damlo, hadak ta chokchedet. Si Ingkleng Sarpo pen vangbom, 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 vangbom si dak Cheleng athepai along an nanglelo. Lake angsong ke Cheleng athepai lo, arum abangke Karbi Langpi lo. Amatsi labangso Cheleng athepai along abangke pu honki dum throk pu paklo lo, arum kelang athokok lang iponbomlo. Amatsi dak hala pun kechoklo. Amatsi ladaksi kadokave Akleng Sarpo abangsi aphrang jalo, amat ari kongpu chekokrailo, si Akleng Sarpo abang nangkechon pen abangke pok nangchon ron, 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 ron lo. Aphisi abangke, phankri abangke, ari kong ate chichorunpet, cherorunpet. Phankri abang kamatha ke lahenlo. Itum kadokave thi-et, o abirta abangke rong asor abangke than nangji. Pu laso abirta kethan nangji aphansi labangke ari kong cherorunpetlo. Laso cherorunpet pen alang abangke ha Putsari Jirlong along arong asar rong marjong an damlo, than damlo, je netum Jirsong si ke avelo. Ha, la Karbi Langpi Cheleng athepai along si netum klom ruplo pu pen hala ta hadak mathilo. Lahenlo tomo abangke. Isi abangke lahenlo, halabangso thepai pen nangkeklo, laso Jirsong atum nangklodedet, thero mandedet, nangklodedet, thero mandedet. Kachepaklangsi thero cholo sita atum arnam si man-etlo. Lasi haladaksi non aphi abangke kadokave halabangso aphurun ahut, halabangso akai ahut kadokave atum mathalo, je itum kadokave rong asar rup asar atum, mekar mithur atum kamatha tong thekthe apotsi laso Jirsong Sorma aphan che-en ruplo apot koson ma. Pusi mo pirthe kangtang mo longle kangtang sita alangtum aphan mo thok nangji, jir nangji apot arnam ani pamanlo nang. Pusi halaso pensi riso arnam ke nangkeplang. Lasi labangso riso arnam ke lason henlo. Abang pen abang ke labangso ri nanglong karkli le pondet ta do. Kali tangte non jir damlo pulo tangte labangke riso chojun pen det titi kechekak longle. Halabangso riso chojun ahutsi riso arnam aphan abangke arkli ponpo, thokjir ponpo lapen ke alam ki pedampo. Lasi riso alam ki, riso ejang alam ki peta hadak si nangkeklang. Lahelo atomo abangke. Lasi pithek pen Cheleng athepai akenangsot, Karbi akhei pen akecherap, jutang pen akecherap abangke lahelo.